Hey students, after finishing our first three topics, now we begin with our fourth topic that is called as thermodynamics. जो लास्ट प्रीवियस टॉपिक पढ़ा था हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, इसमें मोस्टली हमने काइनेटिक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के जो लॉज थे और ये सब पढ़ा था. अब ये टॉपिक में हम कुछ लॉज पढ़ेंगे जिससे कि हमें ट्रांसफर ऑफ हीट और उसके मैकेनिज्म के बारे में डिटेल में स्टडी करने मिलेगा. ये टॉपिक आपको केमिस्ट्री में भी है, दैट इज ऑल्सो नेम कॉल्ड एज थर्मोडायनामिक, और इसीलिए ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है. दैट इज इट डील्स विथ द स्टडी ऑफ हीट एंड द टेम्परेचर, एंड मोस्टली इट इज डिपेंड ऑन और इट मोस्टली इट इज रिलेटेड टू the interconversion of the work into heat as well as other forms of the energy. So we can say or define the thermodynamics is a branch of science that deals with the study of heat and the temperature, and also it is related to the interconversion of the work into heat as well as other forms of the energy. हमने नेचर में ऐसे कुछ एग्जांपल्स देखे हैं, जैसे कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो वी सी दैट आवर बॉडी बिकम्स वार्म, और व्हेन द व्हीकल इज यूज्ड फॉर अ लॉन्ग टाइम यू कैन सी दैट द बोनट ऑफ द कार becomes hot because inside there is an engine that becomes hot. So whenever we use or when we perform any mechanical work or we ask to perform mechanical work for any of the machine or any of the body, it becomes hot. It clearly indicates that the work done is converted into heat. So this is the branch that helps us to use this amount of heat for a particular required application. We studied there are three modes of transfer of heat, that is conduction, convection and radiation. और इसके बारे में हमने लास्ट लेक्चर में रेडिएशन के बारे में तो लास्ट लेक्चर में हमने काफी डिटेल में पढ़ा, काफी लॉस थे उसके ऊपर बेस्ड, वो भी हमने स्टडी किए. ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर हमें हाउ वर्क कैन बी कन्वर्टेड इनटू हीट एंड डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जीज और उसके जो भी एप्लीकेशंस है, जैसे हीट इंजिन्स या रेफ्रिजरेटर, इसे बहुत सारे एप्लीकेशंस हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं. साथ में कुछ थर्मोडायनामिक के लॉज भी है जिसे भी हम स्टडी करेंगे. सो लेट्स बिगिन विद दिस चैप्टर. नाउ एक एग्जांपल आपके बुक में मेंशन किया है कि मान लो कि देयर इज कांटेक्ट ऑफ द हॉट बॉडी एंड अ कूल बॉडी which is kept near to each other. We assume that the heat lost to the surrounding is negligible. We observe that the hot body loses heat while the cool body will gain, and after certain time of interval both the bodies will attain same temperature. So what we observe in this example, we observe that there is a exchange of heat. So the same case or the same study we will be using in the thermodynamics, how useful these applications and what are the efficiencies of these applications. Okay, so in thermodynamics, what is thermodynamics? Thermodynamics is a branch of science that deals with the study of heat and temperature, and also it relates to the interconversion of the work into heat as well as other forms of energy. और जैसे कि मॉडर्न थ्योरी के हिसाब से या मॉडर्न थ्योरी के हिसाब से या फिजिक्स के हिसाब से बोलते हैं कि हीट इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी. हमने कई बार पढ़ा है व्हाट इज हीट. हीट इज ऑल्सो फॉर्म ऑफ एनर्जी, जिसका यूनिट हम लोग जूल भी लेते हैं, कभी कभी कैलोरीज भी लेते हैं. एंड देयर इज ए इंटर कन्वर्जन बिटवीन जूल एंड कैलोरी दैट वी ऑलरेडी स्टडीड इन 11th standard. So this was the introduction part or introductory part of this topic. So thermodynamics. Now we begin the actual chapter. तो आगे कैरी फॉरवर्ड करते हैं अपने इस चैप्टर को, थर्मोडायनामिक्स.
और जो नेक्स्ट पॉइंट दैट वी आर गोइंग टू स्टडी दैट इज थर्मल इक्विलिब्रियम। ये टर्म आपने इससे पहले भी कई बार सुना है। इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि जो दो स्टेट्स है, द टू स्टेट्स विच आर इन कॉन्टैक्ट और विच आर इन अ कम्युनिकेशन, दे come into the equivalent position. What does it mean actually? Suppose there are two systems. One system that is a cool body which has a higher temperature, lower temperature, and another system that is a hot body. जैसे कि अगर मान लो कि एक there is a 100 ml of water which is at 40 degrees Celsius, comparatively ice which has a lower temperature, or any cooler water whose temperature is around 10 degree. When we mix these two systems with each other, जब हम किसी भी आइस को हॉट वाटर में डाल देते हैं तो what we observe, there is a transfer of heat from the hot body, that is a hot water, to the cooler body, that means an ice. So heat exchange starts between the two सिस्टम। और ये कब तक चलते रहेगा? जब तक उन दोनों के बीच में एक थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव नहीं हो जाता। इसका मतलब ये है देयर विल बी अ ट्रांसफर ऑफ हीट विच इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी टिल बोथ द बॉडीज रीचेस सेम टेम्परेचर। वंस टू बॉडीज रीचेस सेम टेम्परेचर, वी ऑब्जर्व देयर इज अ थर्मल इक्विलिब्रियम कंडीशन। अनदर एग्जाम्पल इफ यू टेक, we can say if you have a hot sphere or copper sphere which is heated to a certain degree of temperature, and when we mix this sphere inside a water which is around 30 or 32 degrees Celsius, what we observe, there is an exchange of heat from the copper which is at higher temperature to the water which is at lower temperature, and after certain time of interval both achieve same temperature. This phenomenon we call it as a thermal equilibrium. तो ये ऑलरेडी आपने केमिस्ट्री में 11th स्टैंडर्ड में या लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा कि इक्विलिब्रियम का मतलब होता है एक स्टेट पे आना या एक ही लेवल पे आना। सो ये इसका मतलब हम ऐसा भी ले सकते हैं, थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब both state will have same temperature. So the state when they achieve both the system achieve same temperature, that is called as thermal equilibrium. तो इन्वायरमेंट में ऐसे कई एग्जांपल्स है जिसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो कि अगर आप कपड़े सुखाने डाल दो तो भी यू कैन ऑब्जर्व, बट वो एक काइंड ऑफ इवेपोरेशन है। या अगर कोई एग्जाम्पल ऐसा भी है कि जब भी कोई मशीन जो है गर्म हो जाती है, अगर हम थोड़ी देर के लिए उसको ऐसे ही छोड़ दें, रूम टेम्परेचर जो है वो 30-32 डिग्री है, ऑटोमेटिकली इट लूजेस इट्स हीट्स टू द सराउंडिंग। ओके, सो दिस इज कॉल्ड एज थर्मल इक्विलिब्रियम। सो नाउ यू कम टू नो व्हाट इज थर्मल इक्विलिब्रियम। आफ्टर थर्मल इक्विलिब्रियम वी आर गोइंग टू सी व्हाट इज जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। ये जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका जो इन्वेंशन है वो फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के बाद हुआ। दैट्स व्हाई इट इज सेड टू बी जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। और ये लॉ क्या कहता है कि सपोज टू बॉडीज, मतलब फॉर एग्जांपल बी एंड सी आर इन इक्विलिब्रियम विथ थर्ड, दैट मीन्स we can say A and C are in equilibrium. Similarly, B and C, we say B is also in thermal equilibrium with A. Then we can say that B and C are also in equilibrium with each other. If two systems are in equilibrium with third one, then the both system are also in equilibrium. Last year के टेक्स्ट बुक में the statement was given like this कि suppose a body A is equilibrium with C and A is also in equilibrium with B, then we can say that B is also in equilibrium with C. The meaning is same. दैट इससे कहीं बेटर है ये वाला स्टेटमेंट के इफ टू सिस्टम्स
are in equilibrium with third, then these two systems are also in thermal equilibrium. That is called as zeroth law. That is very simple explanation कर सकते हैं कि ये A और C यहाँ पे इक्विलिब्रियम दिखा है, यहाँ पे A और B इक्विलिब्रियम दिखा है. इट इंडिकेट्स कि B और C ये आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में है. दैट्स इट. तो दैट इज अ वेरी सिंपल लॉ, दैट इज zeroth law of thermodynamics. So now in thermodynamics chapter, now we come to the point, what do you mean by heat, internal energy and work? We saw some of the examples where how the heat is transferred from the hot object to cool या cold object. जैसे कि अगर कोई hot water है, if we mix with the cool water, there is a exchange of heat between these two systems. That means heat will be transferred from the hot water to the cool water या cooler water. So how this transfer of heat achieved और why this heat is transferred, ये रीजन अभी तक डिस्क्लोज नहीं किया, जो कि हम आज ये सेक्शन में डिस्क्लोज करेंगे. ऑलरेडी हमने पढ़ा कि जब हीट ट्रांसफर होता है, so after certain time of interval both the system achieve a same temperature and that state is said to be or we can say the both the system when attain the same temperature, now they are in thermal equilibrium, जिसको हमने zeroth law of thermodynamics में भी ठीक से पढ़ा था. Okay, so two systems when they are in thermal equilibrium they achieve same temperature. But why there is an exchange of heat, or why only the heat is transferred from hot object to cool object? तो हम उसको देखते हैं. Now, what do you mean by heat? As we all know that the heat is a form of internal energy and it is completely different from the temperature. 11th स्टैंडर्ड तक स्टूडेंट्स के माइंड में ये कंफ्यूजन होता था कि हीट मतलब टेम्परेचर. नो, हीट इज द टोटल अमाउंट ऑफ इंटरनल एनर्जी प्रेजेंट इनसाइड द मॉलिक्यूल और एन सिस्टम. और टेम्परेचर का मतलब होता है, टेम्परेचर इज डिफाइंड एज द स्टेट विच शो और द वैल्यू विच शोज the coolness or hotness of the body. So temperature is a reading or the temperature is a defined as the degree of hotness or coolness of the body. और heat जो होता है it is the form of internal energy. और ये internal energy जो है किस सिस्टम के पास कैसे आती है? जैसे मान भी लो कि अगर there is a cup of water which is placed on a table, if we observe the water which is at steady position, so its kinetic energy is equal to 0, even though the potential energy of the water is also taken as 0. But the molecule present inside the water, they at a room temperature, they move with a little or random velocity inside the ग्लास ऑफ वाटर. और फॉर एग्जाम्पल कंटेनर, जब भी कोई मॉलिक्यूल या कोई भी लिक्विड, कोई भी सिस्टम अगर हम किसी ग्लास ऑफ वाटर या किसी भी कंटेनर में रखते हैं, सो व्हेन वी प्लेस इन द कंटेनर देयर इज एन रैंडम मोशन इनसाइड द सिस्टम और इनसाइड द कंटेनर विच प्रोड्यूसेस एन काइनेटिक एनर्जी. फॉर एग्जाम्पल देन द लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन ऑफ एनर्जी, जिसमें हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में पढ़ा था कि जो मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं या मोनोएटॉमिक गैसेस होते हैं, these gases have molecules inside which the atom only have the translational energy. So the energy produced by the molecule will be less. But comparatively diatomic molecule which have translational energy as well as the rotational energy, and similarly the molecules inside the polyatomic molecule or the atom inside the polyatomic molecules which have degree of freedom, more than degrees of freedom compared to mono and di, which will have an energy associated with the translational motion of energy, or that is kinetic energy associated with the translational energy, vibrational energy, as well as the rotational energy.
ये ऑलरेडी हमने लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन में पढ़ा है. So which contribute certain amount of energy in the system. So such energy is said to be internal energy of a system. So internal energy का जो definition है, so the internal energy of the system is defined as the energy associated with randomly disordered motion of an molecules present inside the system. मतलब रैंडमली इसका मतलब है कि जो मॉलिक्यूल्स है दे विल नॉट मूव इन अ सेम डायरेक्शन, दे आर मूविंग इन द रैंडम डायरेक्शन इन अ कंटेनर एंड दे हैव अ zigzag पाथ ऑफ मोशन जो हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में पढ़ा था. और इवन दो द वेलोसिटी ऑफ द मॉलिक्यूल्स इनसाइड द कंटेनर विल आल्सो नॉट अ कांस्टेंट. So each and every molecule will be moving in the random direction as well as with the different velocities. So such randomly oriented or disordered motion of a molecule और उससे associated जो भी energy है that is called as internal energy. So I again repeat, the internal energy of a system is defined as the energy associated with randomly disordered motion of a molecule present inside the container or present in a system. Okay, that's it. Now we are moving to the next topic, that is thermodynamics system. Just now we have seen some examples which shows कि there is a exchange of heat between the systems. System जो होता है वो एक दूसरे के साथ heat exchange करते हैं. So what do you mean by thermodynamic system? So thermodynamic system is defined as which consists of and certain number of objects which can form an unit and which have ability to exchange heat with the surrounding. For example, if we take a glass of water, in that the water present inside the glass will act as a system. The boundary will be that glass which actually encloses the water, and the space above the water and the surrounding, the space around the water and the environment or atmosphere, that will act as a surrounding. So कोई भी system में there are three phases. एक तो होता है that is system, then there is another important factor that is boundary, and the third factor will be surrounding, and there is the exchange of heat between the system and the surrounding depending on the thermal state of the system as well as surrounding. We already have observed that there is an exchange of heat between the two systems if they are not in a thermal equilibrium, possibly they don't have a same temperature. So that time we have observed that there is a exchange of heat from the hot body to the cool body. So similarly heat जो होता है दो सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में इसी तरह से एक्सचेंज होगा, जिसका थर्मल इक्विलिब्रियम स्टेट हायर है, ज्यादा टेम्परेचर होता है, ज्यादा हीट इंटरनल एनर्जी है, विच विल सेंड और विच विल ट्रांसफर द हीट टू द अनदर सिस्टम. ओके, सो आई अगेन से thermodynamic system is defined as the unit which have certain number of objects which can exchange or which may have ability to exchange heat with the surrounding. Thermodynamic system has three parts. One is system, second is boundary, and third is surrounding. So now let's begin another topic, that is the types of thermodynamic system. So there are basically three types of thermodynamic system, that is open system, closed system and an isolated system. The name suggests open system का मतलब होता है कि there is an exchange of heat as well as matter between the system and the surrounding. For example, if we have an utensil which has a water and there is a burner which is providing heat to the water inside the container. Now there will be an exchange of heat between the surrounding as well as between the system. Okay, but as heat to exchange होगा ही, साथ में matter will also be exchanged, because after certain time of interval we observe that
the content of water is also drop. For example, initially if we take 100 ml of water, we will observe that after certain time the water level is also decreased. So that is the example of open system. Okay. Now we move to the second example, that is closed system. Closed system will be the same case if we take, but only that there will be a plate is kept on the utensil. So there will be no exchange of matter, but you can observe that there is an exchange of heat. Heat is still exchanged between the surrounding and the सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में हीट एक्सचेंज हो रहा है, ओनली देयर इज नो एक्सचेंज ऑफ मैटर. इट मीन्स अगर आपने इनिशियली 100 ml वाटर लिया है, इवन आफ्टर सर्टन टाइम यू विल ऑब्जर्व दैट द टोटल कंटेंट ऑफ वाटर इज 100 बिकॉज इट विल स्ट्राइक the particular plate that is kept on the utensil or any vessel, and it will again convert the water vapor into the droplets of water. That is the process of condensation. Okay, so this is an example, we call it as a closed system. Okay, and the third example we observe that there is a system present which does not exchange heat as well as the surrounding, and such a system is said to be an isolated system. For example, thermos. Okay, thermos जो आप use करते हैं, okay, we keep generally water or tea or coffee inside the thermos so that it should not reduce its temperature, or because of which it still remain in the same temperature for maximum time, and this does not exchange heat with the surrounding. For example, it is even not exchanging heat as well as the matter. Okay, so then in this case heat is exchanged, matter is also exchange. That system is called as open system. Here heat is exchanged but matter it does not exchange, and here heat as well as matter both are not exchanged with the surrounding. Okay, so there are basically three types of the that thermodynamic system. In this lecture you will have one homework question that enlist three examples of each type, that is open system, closed system and isolated system. ये जो isolated system है, इसके नाम में ही that is isolated, it is clear that it does not exchange heat with as well as the matter with the surrounding. That's it.